Video kali. Pini abangke Ronghang hem pensi vlog abang starting lo, hem pensi nangli paklang ponpo, arlo ansi me lutdun nang, nangli abangke a-gate pensi paklang ponpo. Jo. Adam asar tho, si arlo ansi tame lutdam eh. Si vlog abang tame nangthu bamo, si support pon lethot lethot na. Non abangke latum box. Lun kerot di aphansi. Chordik prong chot lo di. Hi. Oh, guys, mane dak ke selfie point lo. Amen lo, actor pen actress amen lo. Borhi no de, kadokave sitame. Vang vang pulote lapu abangke chodim lo mate di, dining table sitame biar lo. Nana leng bom lo rong asor. Jo lang, si. Puna nanglo pulote de, an kecho, ok kecho room he. Ave nangpaklang an thupo, pu abangke actor actress kedo nathu lo. Anke jo. Hi, hi. Oh. Mister Mini, ni he o mini. Moni biya ke ini longle mati lason ke hade. Bo, kumar le amek lok rilo adun da. Actor dan actress na lai atum lo di. Anke amohor kechinep renti tho. Lasi asap sita amohor nep chom chom nang de. Jo. RJ nangpaklang phel, RJ langmepikpik de. Ayo. Atu. Mana ke actor actress si nangpaklang tho. Wan adung ansi me pang. Arleng do ulok de vangbom dambom mat man comment. Guys, RJ si mepikpik pa. Itu ni video kali, foto kai lo ko. Tame paklang ponpo non abangke, ke rong ok khorjang atum pen pen atum ke sab hak ok dolo, boiler dolo, pipima ok si bang renti lo netum rong non biya de. Na yo, puke hor chele kum ta dolo. Khorjang atum han, an ke hor. Lagi achar ke hor bang de. De, kecho lok lok lo. Alang dolo. Vangbom, vangbom, dambom lo. Kita kerja miro hamso tu. Lagi ok. Hai pen ya, biya video banai dun lok lo, guys. Tangda ana hai. Okay, nini lo. Ue mehai lo. Pilo pu pon ne, nephan ta. Ne ka YouTube along ta share tha, like tha. अच्छा। Pen comment tang tha. ठीक है। Mesen mesen a video pawan nephan. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Tubar pene gold plate palong na. क्या? नहीं। क्या बोला तूने? नहीं, पहले। Tubar pene gold plate palong na. Thanks. Diamond palong ah. Palong nang. Lalo. Silver ta palong ah, diamond ta palong ah. Ke plastic to lo. Ha vlogs abang la-an tadi guys, mate check pensi nangpaklang pon phut phut chat. Anang abang arong asor pen. Ajo view pailang tha, nangpaklang pon ajo fancy pen, fancy lang mema like pen de. Pini abangke pinso hem si nangpaklanglo, lapen tumi abangke arloso hem si nangpaklang ponlo. Langdam de lang mate hadak sitame lang mang bek ko. Pinong veke da-an avelo, lapen next le chetong thunang. Bye bye.